Ne waisong ajir po waisong ke kiti po ne kereng po ne thang putek te pinlaw lasi non amat hospital bang serakta. Natloante esopo waisong ke sarpi? Turte lang bon sarbura. Tove vangder oke lasi padap ke turder aret law ame pajang sinang ingtur nang nelang. Kevangdar alam kali non malum adin akay memeho nang apay abang talang dun pametu. Bangta risomar artale dam aling dampo sarbura leheile. Nang tanang risomar arta ahut ke lason pohe. Laso alam kaliti sarpi non ke aprang akay asong kaliho non ke Kedo Kedam Chere o Nangji. Non akay ke jirpo ang bong nekon aok kacecho adin pinak jirpi along kacelang dunta Chere Nangji. Opisi che hangjo mati nang tumhe ada prang ta egdom amoche pavang ve aret sihe. Laso ne po hejo kay amatala asapso hem nang le derchet alamta ahir cepadosak titi. Vang derchet chotle alam kalinon akay adin memeti poho. Kedo Kedam Chere Nangji po alam sinang kamatadumlo. Hello? Kevang lo tiko nang kelelo neke prabjin tiko non lo nang keleji. Hei ko la hei kedo nang poti ajat noy ne nang palelang deho. Mata nang neloti ne dolo. Konatsi Kedam lipo po waisong nang keho? Kedo Kedam Chere day non malom adin akay memeho. Jirpi along kacelang dunta Chere duntu poho non akay perememe. Laso asar bura hejo kay matta nang pangtek dung kriver tangbak ne so arlo malaan nang kamatadun arete. Neta chinilo Kedo Kedam Chere nang jipuke oso kalilo neta nongke ekdom lakay amat nang soy dung klerver. Bakay amat ke abdun turver nang nelo esopota ke meka heno chinilo la anle esopota kilu aret kaliho. Nang poke nang ningje dumbompo lapulo nang poke aar lengsi kay keta Arthur Verlo danat ma kedamji damle dam serak noy. Mo esopo kopine pulote nang pandai neke nang kelangji nang pansi nang langji neke. Mesen mo henodak arnima nang pan neke chinilo. Hello? Ne waisong ajir po waisong ke kiti po ne kereng po ne thang putek te pinlaw lasi non amat hospital bang serakta. Hah, ne sopo waisong kiti po ne kereng po ne puha oit doer langke. Cupenta esopo apan lang dun pametu aning hang aling padam aret ripunang ketan nelam ke eceta ardiene. Non malom akay adin meme pune kaning jekong ke epansi soikler abturber puji non cetek long lobojo. Neke chokche ajoyne si esopo apran kedam nang law sarbura ne pan nang diadetra. Ne apay abang esopo kunatsi kedoma, kunatsi kedam mache lang dunde, chetan chepare dunde ajoyne lo. Non ke esopo enuveta apran dam nang zuilaw ne apay abang tranpare tekte lang zaridun tekte ajoy nilaw. Elike esopo enuet pusi kachinghon kay keta Kedo Kedam pachere toilo sita elam nang karjuje ajoinelo. Ekopay etang lok apot law sarbura la sila son po nang koklo. Dojoy ing champi sala ekopaya pan koy nang ne lake nang apay abang kacetan cepare tekte apot.